Работать с Лилией Ханум в одной команде – это не только усиление команды, высокий профессионализм и всегда интересный продукт. Это прежде всего жить и работать с таким же бесстрашием, отвагой, с такой же принципиальностью, быть вне конъюнктуры и всегда бороться за правду и справедливость. Это то, что всегда движет нашу любимую Лили Ханум, делает ее такой близкой, такой любимой для каждого крымского татарина. Лиля Ханум, для всех нас работать с вами, учиться у вас – это большая честь. Но ведь помимо работы вы для нас еще очень-очень родной человек, который своим большим сердцем, добрым сердцем, по-матерински заботится о каждом из нас. Это действительно так. Каждый день дарит нам свое тепло и любовь. В кармане они не говорят. Говорят в кармане, не в моем. Лилия Ханум, мы действительно большая семья, которая вместе с вами, прижавшись друг к другу, действительно прошли уже определенные испытания. И сейчас проходим трудности, проблемы, но работаем, много работаем. С одной единственной целью – быть полезным и нужным нашему народу. Поэтому, Лилия Ханум, мы всегда вам желаем, и сейчас повторим, пусть покой вам только снится. Мы желаем вам такой же насыщенной, напряженной, интересной и плодотворной работы, радостной. Во благо нашего прекрасного крымско-татарского народа. Будьте здоровы и будьте счастливы. Мы вас очень-очень любим. Hayırlı yaşlar olsun. Aqşam şerifleriñiz mubarek olsun, ürmetli musafirler! Bu yerge kelip, Lilâ hanım Bucurovağa ve bu eki dülber qadınnıñ artında çalışqan Qara deñiz prodakşn studiyası ve bizim saytımızğa işanç ve sayğı bildirgeniñiz içün teşekkürler bildiremiz. Lilâ hanım, canlı sesniñ birinde aqlıñızda olsa, istidatlı balalarınen ve halqımıznen ğururlanıp, ayağımız olmasa, oynaycaqmız, sesimiz olmasa, yırlaycaqmız degen edi. Lilâ hanım, siz halqımıznıñ şu ayaqlarına quvet bergen, sesine küç bergen insanlardan birisiz. Ve mıtlaq Qırım aqiqaten bizimki olğan soñ da, çoq yıllar böyle olsun. Lilâ hanımnıñ bir adeti bar, öyle bir açıq yüreknen quçaqlay, mına körüñiz, mına böyle quçaqlay. Уже многие годы Лиля Ханум является, ну, просто авторитетом для огромного количества молодых журналистов. У Лили Ханум есть любимая фраза, я ее часто люблю повторять, нет крымско-татарской журналистики, точно так же, как нет крымско-татарской физкультуры и математики. Но то, что благодаря ей выросло не одно поколение крымско-татарских журналистов, которые помогают вам смотреть на Крым нашими глазами, глазами Карадинас Продакшена, глазами Лили Ханум Буджуровой. Hayırlı yaşlar! İşte bu Qaradeñiz Production studiyasınıñ hadimleri. Çoq sağ oluñız! Halqına hızmet etken insanlar. Qaradeñiz Production studiyası! Çoq sağ oluñız! Sağ oluñız! Milletimizniñ qısmeti ve bahtı aynı bu topraqnen bağlıdır. Biz epimiz halqımıznıñ biz bir ayırılmaz parçası olamız. Yaşayışımız devamında bütün vucudımıznen öz toprağımızğa ve milletimizge hızmet etecekmiz ve hızmet etmege devam etemiz. Bunı öz misalinde Lilâ Bucurova daima isbatlay. Ve mına yaş nesilimiz de, maşşalla, Lilâ hanımnıñ kiçkene mühlisleri. Maşşalla bizim yaş nesilimizge, maşşalla. İşte, sayğılı dostlar, bu vatanperver noqtada biz kontsertimizni devam etemiz ve bu sanağa ğayet güzel Milletim adlı yırı ile Yuriy Kurnakovnı davet etemiz. Qarşılaymız. Rustem ağa Memetov, Şair, buyurıñız. şair körgenini başqa insanlar körip olamay. Menim bir dörtlügim bar, şairge bağışlanğan. Şairniñ sözüne insanlar şaşar, şunıñ içün şairler ebediy yaşar. Qolunı öpem. Rustem ağa Memetov, sayğılı dostlar, halqımıznıñ sevimli yırcılarından biridir. Büyükten-büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Rustem ağam. İşte, Yuriy Kurnakov sizler içün icra ete.